Diputado ta hasi su best. Hopi bia e ta hasi kosnan trai kortina ku hopi hende bisa, hey, kiko torno bolbe. Pero e ta hasié ketu. Tin kos ku e ta hasi super bon. Pero tin kos tambe ku tin ku hala su orea i tin hala su atenshon ku no ta bon. E no ta bon. I esunnan ku ta konseh'é tambe, konseh'é bon. So un tur hende sa tur kos, no tin hende ku ta konsehá, bo tin bo tin bo konseheronan no. Konseh'é bon. Ora ki bo ta pone ku un kumbre ta para, bo ta pone ku dos hende ku ta ta bai forma di BSF, ke a lanta e BSF, tambe a kita a kita pia bai, e diputado ta den mal spòt. E diputado Kroon ta den mal spòt. Ya. Siendo ku diputado Kroon mayoria bia e ta den bon spòt. Awor aki tin ku bisa flat ku diputado Kroon ta den mal spòt. Ya. Esunnan ku ta konseh'é wak pasobra un dado momento konsehá un diputado bon e ta keda ku su ku su ku su popularidat den pueblo. Konseh'é hodidu su popularidat ta baha. Ni un palabra ta na ingles, man build, man destroy. Nos tin exactamente ta bira 20 pa den studio di mino 24.7. Bos di Boneiru, para te kieto amo. Feliciano da Silva piloto, presente. Well. Ay, ay, ay. Don Feli, mira aki. Mientras tanto, Bo mira aki, na Kòrsou aki, ta kos ta keda abrí aki, si ku ta promé rònt òf di kuantu rònt. Si bo laga ku e abrí di promé rònt bin abou, no. Men ki men di ora di dos rònt kuminsá ekiponan ta bala bala den futbòl na Boneiru aki. Señor, tende aki, señor mediokampista pa e trikolornan di Jong Holland. Señor mediokampista p'e trikolornan di Jong Holland. E futbolista kolombiano Alejandro a yega Kòrsou. Tabata den oranan di ayera tardi ku e futbolista kolombiano Alejandro a yega Kòrsou. Esaki pa asina mira akshon den loke ku a sobra di aktual kampionato di FFK ku e trikolornan di Holland. Alejandro sigur no ta deskonosí. Ta trata aki di un señor futbolista, mediokampista Kende a duna kátedra di futbòl aña pasá den e torneo di Concacaf Caribbean Shield riba nos isla, segun nan ta informá. Un ke otro mirando akshon pa e trikolornan seguidamente a regresá Colombia, mientrastanto ta asina leu ku e lo bai hasi su debut den futbòl di FFK. Un entrante inicio di e segunda buelta lo e bay ta den accion, segun nan ta informa. Sigur sigur tende bon esaki persona cu ta mercadea futbol, tende bon, ta con cu mi a bin ta bisa rato caba. Sigur un atraccion pa fanaticonan di e deporte futbol, sigur un atraccion pa fanaticonan di deporte rey futbol, ya. Riba e isla di Kòrsou, e futbolista ayera a keda risibí pa dirigentenan di e trikolornan di Jong Holland i bo mira ku nan a bai busk'é na aeroport tambe. Señor futbolista mediokampista a yega pa ekipo di Jong Holland, Alejandro. Ya ya. Esei te konan. Hendenan ta sigui trese futbolistanan djafó, bo nivel ta subi pasobra si nan tin un nivel un tiki mas altu, bo tambe tin ku subi bo nivel pa bo ta riba e mesun nivel ku nan. E ta yuda, anto ta bisa fásil manera mi a bin ta si, mi ta bin ta prediká kaba. Sigur un atrakshon pa fanátikonan den deporte rei futbòl. Ta bo na Boneiru ku kolombiano, haitiano, dominikano, numa ròp, ya, ekuatoriano. Nan yega Boneiru aki nanan bai wak paso tin un colombiano ta hunga den ekipo di Vespo y nanan mira aki e homber ta saca un saca dos saca tres pasa e bala den te blachi pa bo bo sa cuando hende ta bati bai stadion bai wak wega cu Vespo hende sa bai wak wega pasobra un shen bai dos shen tres shen bai wak wega djis paso e colombiano aki e ecuatoriano aki e haitiano aki ta hunga den Vespo ta un atraccion ya. Anto bo fanatico kita e bala feche, no laga e bai. Bo ta comparti cu nan, ta great, e ta great. Pero atrobe si nos no ke mercadea nos futbol, Si nos ke keda pensa chikitu, no, ai no, legumai, no, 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 nos mester legumai kiko kiko, nos no ta yega. Nos no ta yega. Mi ke ta negativo, nos no ta yega. Of esunnan ku ta sinta den FFB bai tuma un kurso di merkadeo. Ya? Anto kisas bosan ta pensa otro. Tuma un kurso di merkadeo kisas bo ta pensa otro. E atrakshon ta pa trese hende stadion. Bo no ta pèrdè nada. Nada bo no ta pèrdè. Al kontrario, hende kuminsá bai stadion ku nin kuèsi kuné. Ya. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Deporte mina 24, pero no olbida dia 14 di februari. San Valentino, bo ta conoce ta ken ta deportista di aña 2019. Bo ta conoce tambe ta ken ta e prospecto di aña 2019. Bo ta Konosé tambe ken ta e talento di aña 2019, e federashon di aña 2019. Ayayay, e bia ke tin dos tres premio mas ku mi ta tribi di bisa nan, ya, pero al by al, dia dieskuater di febrüari bo ta bisa ta ken ta nos deportista di aña 2019, tantu nashonal komo internashonal, ken ta deportista di aña mas ku klaro. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tarde den aire. Watty, un Hallo, bon ah. ta- Hallo. Aha. Un bon tardi, Watty. Ai bisa Rosa, mo. Aha. Semper ta un placer kombersá ku bo. Sí, hombo, bo sa, ah, bo programa e ta wòrdu hopi skuchá i hopi hende ya ta aplaudí bo tambe, pero mi no sabi, pero tòg mi ke tende bo opinion, Sí. pasobra no ta parti mi ta tuma pa Pablo James Kroon. Ok. Ko serio, mi ta tuma parti p'e. Dal bai do, dal bai. Pasobra e ta un bo un deputado, pero BSF si e tabata tin un direktivo. Si, korekto. E tabata tin un direktivo. Si mi ta robes mi ta pidi bo E yuda tabata mi. tin, manera bo a bisa. E Bo a tabata komo tin. manera? Si. E tabata tin un un direktiva, anto mi no ta kere ku e direktiva ei ta depende di Serapio Pop ku Juni Delanoy. Serapio Pop? I Juni Delanoy. No, Delanoy nan ta keda bien awo. Delanoy a No, no, sali. no, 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 no. Delanoy a No, sali no, masha dia. laga, no, laga nos ban seri si. No, Delanoy a Dela- sali masha dia, Delanoy a sali. Delanoy a Sí, sali el a masha dia. retira, de, jo, Delanoy a retira. El a retira masha dia. Korekto, ta un señal ku enta despues di sigui mas. No, el a splika Ta bo tambe korekto? dikon. El a splika Anto, bo dikon tambe el a sali. Aha. Ya, pasobra mester mester a tin un pleitoi over di e asuntu, pleitoi, a tin un ora ora ku Un dies dies diskutishon. dies a yega, ta tin kosnan ku no a bai bon pa lokual ta ta nos futbòl, sigur entre FFK i FFB. Aha. Anto bra, Damentu mester a mester mester a sali na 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 vanguardia di Boneiru. Pero Sí. señor Pop a bisa no e kuenta kai boinan, no. Un te ora ei, te lo noi di ya. Esaki ta pasa awa pasa riña, anto bo no, e ora ei mi ta di akuerdo ku bo, anto si mi ta di akuerdo ku bo mi por traha bo i bo. Anto el a sali. Bo, awor mi ta puntra ta Pop so ta disidí aiden? Pop so ta disidí, pero loke ta pasa No. tambe ta ku bo tin un direktiva un dado momento ku nunka a funshoná. Ta ku nos ta kla. Korekto. Nunka Anto a kiko ta funshoná. pasa? Anto mi ta haña kiko ta pasa si ke e direktiva no ta funshoná, presidente no ta funshoná, ta yama un reunion di ke direktiva ku tin. Anto nos ta bisa nos ta bai, kòrda bon, si awor aki si ku e e dies timnan ke baha Luti Valentin nan ta bai. Klaro ku si. Poko dia i mes ta tin masha hopi komentario. Ora ku nan yega stadion ku nan pone reunion, nan di Luti mes ta bon. Nan a bira galiña. Korekto! Awor esaki mi ta bisa bo, anto nos tin ku kuminsá na wak kon nos por hasi pa forma un direktiva. Di unda? Di kua? Mi no ta spera Di kua? Ku na Bonaire aki no tin hendenan ku tin pechu, kurason, sintimentu pa nos deporte aki na Boneiru. Nos ferma un direktiva di ke? Di BSF bo ke nos ferma un direktiva? Si. Pero wak. Ami ta ke ami ta kere no depende ami ta gaña bo no depende di Pablo James Kroon. Pablo James Kroon ta un lider. E tin un libertad ke por papia. Si ku la bisa ku Serape Pop ta esun ku mester keda presidente ta su pensamentu. Ta su pensamentu. Ata nan a bisa mira kuantu nan a bisa pa baha Valentin. Ata Valentin ta para kontentu. Nan di ambu te ambu ke mete miyo ambu. E ta sa ki ta miyo direktiva. Awo ami no por bai kontra di demokrasia. E kos ei si ami no ta bai kontra dje. Awor mi ke mi ke puntra bo un kos. Ta lógiko no? Ta lógika pa pensa si dies aña largu un BSF no ta aktivo. Bo yega bisa mi awor ki ta esaki ta e mihó hòmber. E tin ku keda. Anto mi ta bisa e pone aktivo anto no. Ta ki ora ta pone aktivo? Pasobra si dies aña largu bo hasi nada. Anto awor ki bo tin bisa mi, Te amo ki te amo. Awor ku dos hende a lanta a bisa den cosa ki nos dispuesto di tuma e batuta over, anto kuminsá. Pero awor bo mi bisa mi te amo ki te amo, te bisa anto ba e ora e keda dies aña mas drumí anto. No, pero a te amo ta entre kora bon bo dilanti, e homber bisa ke tin e ta dispuesto di entrega su su puesto i para na banda duna yudansa. Pero atrobe. Ta koko a pasa via de radio huntu ku bo dilanti di bo. E ta bèrdat, pero ki dia ta entregá e puesto? Bisa ta unu, hasi ta otro. No, mester yama un reunion anto pa e entreg'é. Ai, Awel, ami ta bay bis'é manda un karta pa mi sa ta pa ken, pa ken mester manda e karta ho? Manda karta pa ken? Pa ken, pa ken mester manda e karta? Kiko e karta, ki su kontenido ta? Ki kontenido di e karta ta? E kontenido ta ku mi ta durante dies aña largu, tene, durante dies aña largu mi no a mira un movishon na BSF, awel mi ta entrega mi retiro pa esnan ku ta deseá por sigui manehá e e BSF. Ok, bo ta sali. Igual mi ta bai pidi na ken mi mester manda e karti. Bon, ta a, bo ta, bo ta presi, pa Ami presi. no, ami no. Ami ta bai papia so ami si. Un ta wor aki, ta basta tempu aña ku mi Wak. ta bisa manda e karta numa. E ta fácil, bo ta kohe bo karta bo ta trae-li. Bo ta, bo ta traha bo karta, bo ta mand'é pa e diputado konserní, ku ta sin deporte. Ya? No, Warda, pero. warda, warda, warda. Si ami ta señor Pop, mi ta bisa pa señor Pop, bo ta mand'é pa diputado konserní sin deporte, bo ta kue kada federashon ku tin na Bonaire aki, federashon di sòftbòl, federashon di futbòl, federashon di biljart, numa ròp, federashon di vòlibòl, bo ta manda kopí konfòrm. CC, Pa kada un federashon, bo ta buska, laga bisa por ehèmpel, Alta Cruz Services ku ta un di nos sponsornan, bo ta laga Gacha entregá e kos den man di kada un di enan konserní di e deportenan ei, firma ku bo a risibié. Anto pa e ora ei, N tin kuenta i bin bisa mi, mi risibié. Bo ta mas ta mand'é pa Indebon tambe, ku ta Instituto Deportivo Boderiano. Anto asina bo ta kuminsá kana. Awel mi ta bay papia kuné, mi ta bay manda pis'é manda tur instantenan aki, manda un karta pa nan pidi bo bisa nan ku bo ke pasobra la bisa kaba na radio. Korekto. Ba komo ne? Awel e mand'é pa nan, anto bis'é, pero pa Pablo James Kroon, e James Kroon ta un deputado, E tin cu ke un deputado o democraticamente y mi ta kere ke mi ta gaña bo mes ta bisa cu James Kroon ta un bon deputado. E ta bon, Mi pero no ta wak, nenga mi, ta mi, berdad. e ta bon, pero Mi cu kiko ta ne tin pasa, bon wak, confiansa cu o, otro. ora bo ke pa cos cana ibi, bo no por keda den bestuurkantoor. Bo tin cu bay ter plekke caminda e cos tin cu sosode. Laat mi ta splica bo, mi ta da bo un ehempel. Letterlijk mester kuminsá. Bira mente di atras pa drecha tereno, bira mente di atras pa drecha tur e kosnan. Pablo James Kona sali bai Letterlijk Ballpark. Amba di dos hende ku a yega inana. Ya? El a kuminsá bèl. El a bèl Selibon, el a bèl señor Peter Sibel di Indebon, el a bèl BWM, el a bèl un kantidat di hende. El a bèl, ta keme señor meneer ku a traha kontratista ei, el a bèl e tambe. Trese tur hende huntu, bisa ki loke ke pa hasi, anke laik un poko traba einan mes, di un di e personanan ku a bini den pa nòmber di Indebon. El a bis'é please laga e atendé asuntu. Ya? Anto el a regel tur e kos ku letterlijk por a kuminsá. Ora no ku bo mira ku kosnan ta kana bon por sinta mas den bestuurkantoor, bo tin ku sali bai kaminda kon mester sosodé. Esei ta bèrdat. Korekto, bon, mi sa ke ta un deputado di deporte eskohé pa e pueblo bonoriano. Awor esaki mi ke puntrao, pero esei no ta, no tin un komishon, sorry, no tin un komishon aki na Boneiru di deporte? Komishon di deporte den ki sentido? Si, hendenan ku ta organisá deporte. Komishon? No, esei si mi ta hende. No tin un federashon di deporte aki na Boneiru? Federashon tin si, di diferente ramo di deporte. Tin federashon di futbòl boneriano, tin federashon di biliar, tin federashon di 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 sòftbòl, tin federashon di vòlebòl, tin federashon di pingpòng. Ta hopi federashon tin, kada un ta riba nan mes. Anto den BSF bo ta pone tur den un bòdi. Pero nan ta keda ku nan mes rechtspersoonlijkheid ku ta nan mes ta tuma nan desishonnan den nan federashon. Sí, pero nan mester uni huntu. Esei ta lokual ku ta pasa na BSF. Ta p'esei bo ta pone tur den un body. BSport ta Bonaire Sport Federatie. Ke manera tur federashon ta den e body ei, pero kada un ta tuma desishon den nan Federashon ku nan ta representá, pero den e body ei tur ta huntu. Ke mei si tin un kos ku ta pa bienestar general di Boneiru, pa deporte, tur por bini huntu saka un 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 kon ta bisa trobe un pensamentu pa ku deporte. Sí, pa progreso di nos deporte. Korekto. Awel, nan mester keda dependé di James Kroon. Pero nan mester kere, nan mester yega bis'é esaki nos ta bay haci. Si kel cos ta bon, e ta apsete. Bo mira manera nan a yam'é. Bo mes sa, Ibi, cuantu hende a yama papia na radio? Poco a yama papia, pasobra tur hende tin bols. Laga nos ta cla si, abo ta un esun cu a yama papia, bo ni miedu. Ta hende, bai bisa kico pa mi, bai bisa torno pa mi. Manda si mi bai resa e mi appnan cu mi ta pa hende ta bisa mi bisa kico, bisa torno, hende cu miedo riba loke aki. No, no por. Awel, mester cu e nan pone nan bira responsabel si. Si bo ta responsabel di un un comision of di deporte, di kico cu ta, bo tin cu carga bo responsabilidad. Corecto, esei mi na 100% rason cu bo. Esun cu ta sirbi get. Bon. Bay sosega. Mi wou tin masha danki. Danki, danki, danki pa yama. Semper nos bo ta na ordo kinan. Ayo. Ayo Ibi. Ibi Zerosa. Esun un ta sirbi get. Hala kita. Bon, nos ta yega net cuatro pa di Feliciano. Nos ora bisa Feliciano bisa mi, ey, break, break, pasobra nos ta yegando e ora. Anto Feliciano riba ora ta traha. Un ora nochi mester cuminsa. Un ora no tin piedat. Bon, ta esaki nos deporte pa awe. No lubida ku mañan ku Dios ke nos yenan di KNVB akinanan i tambe nos tin un par di dia liber ku nos no ta ei, pero Erika Mercera. Nos ta pidi tambe Ryan Marta ku nos ta pasa kach'e djis aki wak ke por hasi e programa mañan pa nos. Pero den e siman ku ta bini aki Erika Mercera ta tuma e programa over ya di nos mientras nos ta den exterior. Bon, nos ta bai ku un korte, dis nos ta bek e parti final di Deporte Mi 94.7. Wataria Burger, bo mes sa, esta dushi no. Mira aki, bo tin un hamber awor aki, bo no sa ki bo kome, ba kansi kome meun ko, meun ko, meun ko, meun ko, mi ta rekomendá bo bai Wataria Burger, bai kome e Hamburgernan juicy juicy bo boca ta core awa compadre esta dushi no wataria burger ta warda bo humm den curason net den rand di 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 pier di playa caminda ki plaza di pisca ta ay djis wak links di bo sneki schuin ey bo ta haya wataria burger y tambe nos hende tambe di carniceria latino cu nan carninan fresco fresco tambe ta warda bo bin come bo carninan bo mester dushi esnan cu bo pisca na carniceria latino nan haya cantidad di pisca. Young Bar Restaurant cerca mi amigo Peñao den Ambuana. Bo mesa nan tin cuminda pa dos, nan tin cuminda pa un persona, nan tin. chicken wings ku batata ku un soft drink pa 7.50. Nan tin curry mixed fried rice ku ta konsistí di galiña, beef, pork, ham, pues webu riba dje tambe. Lus a sende di pa 7.50. Nan tin tambe rijsttafel tambe ku ta konsistí di galiña, ham, saté, chicken legs, tres steak, pork chop, loin ribs, amo bara kiet amo, scrimps den che, dushi mes amo, y nan tin tambe e Fuyong chicken cu ta consisti di beef, pork, galiña, vegetable, tin tambe aros, batata, con cu bo ke bo ta yere na Yong Ba Restaurant, New World Supermarket cerca Long Jun Chang Zeng, e chines sin seng, osea ba long amo. Konta ku The Untouchable Long. E team di biliar ku ta haciendo e struggle, The Untouchable. I Long tambe ta un kampion. Mesko Untouchable tambe ta kampion. I bo por haña tur bo komesí manera serka Long Chun Chang Zeng na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. No lubidá modelnan 2020 a kaba yega. I tambe JC Herrera tambe ta huntu ku nos, ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamalt, ku nan Malta Amstel, tur esakinan di JC Herrera. Mas ku klaro, JC Herrera ta warda bo bin kumpra tur tur bo bibidanan serka nan. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, puntias. Napa ta keda Napa! I no lubidá ku nan tin e mihó feta ku bashita motor ku ta Valvoline. I tambe Weima Boneiru ku su verf Valspar. E tremendo verf ku a yega i a pega. Weima Boneiru ku su Valspar. Nan tin tur tipo di kwashi i nan tin Good Lucky ku ta traha tur tipo di yabri den e negoshi di Weima Boneiru. Special Security Services pa transporte di plaka, pa siguridat di bo negoshi, pa kamaranan ku tin ku wòrdu instalá, Special Security Services ku nan telefòn shete un shete ochenta i un binti i sinku. Ku Benito der sa kabes, nada no por bai robes. Loteria Spavo Real ku semper bai bo ta un ganador, proba bo suerte awe na Loteria Spavo Real. No lubidá ku rònt Boneiru tin ofisina di numer Paravo Real. Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefòn na Pump Station Rincon. Fábrika di blòki Balentina, blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, Fábrika di blòki Balentina. I tambe Punta Blanco Chicken Farm, p'e wendo mas tierno, mas dushi di mundu, te wendo ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru, Auto City BV ku Chevy, Honda, Suzuki i tambe Isuzu. Auto City, nan ta invitá bo bin wak modelnan 2020 ku a kaba di yega. Bonaire Builders BV, nos amigo Herbert Chet de Jong, bo mester e kas, e kas ta bon traha, na kamin di bai Nieuw Amsterdam, kasnan di gobièrnu a wòrdu traha nèchi nèchi dor di Bonaire Builders BV. Kwiter pa tur heavy equipment, loader, bobcat, excavator, ku tur eseinan, na Kwiter bo mester ta, porta i bentana di aluminium, Kwiter, pegá ku Toon Fun Store. I Toon Fun Store, si bo tin un grupo di karnaval, mi ta rekomendá bo bai wak tur bo kosnan pa bo grupo di karnaval na Toon Fun Store. I San Valentino ta serka tambe dia dieskuater febrüari, bo mester un regalo pa bo frei i bo kasá di Toon Fun Store. Flamingo Communication di Bert Bergman tambe ta pa traha bon book, pa traha flyer, pa traha banner, pa traha stempel ku tur eseinan. Flamingo Communication ku nan telefòn shete no shete shete nuebe diesun. Nostrea, Rònt Bonaire tin ofisina di Nostrea. No lubidá ku bo por kumpra 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta. Esei ta e ventaha di Nostrea. I tambe Flamingo Party Rental pa stul, mesa, paña mesa, tent, shaving dish, toyoba, stèk grill. Tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rentals. Magazine Rey ku nan tremendo marshe Noshi Lea, bo mesa tur prome siman, prome ku luna termina, Magazine Rey ku nan tremendo marshe Noshi Lea. I Caribbean Laundry Services pa tur bo pañanan nechi nechi labá, bo por hasi uso di e self service òf e full service na Caribbean Laundry Services. I por ultimo kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur kuminda pa pa bestianan. Cria bon. Taba tur pa nos den nos programa. Falta, no, dos minuut caba pasa y un. Ta tiempo para mas. Awe nos tin ex gezaghebber di Boneiru den programa y Rubella Buriey tambe den programa. Shonan pasa un dusha tardi cuida curpa. Te mañan cu Dios su poder. Duike duike. 94.7. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka. Nunka, nunka, otro por kita. No lubida ku loke bo siña. Nunka, nunka, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. I huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trash Noticia pa awe djamars 28 di januari. Poco poco yegando fin di e prome luna di aña 2020. Den nos edicion djawe nos tin como invitado e miembronan di Comision di Supervision di e Ley di Privacidad di Persona cu ta señor Glenn Thodey como presidente y su secretaria, Ruella Pourier. Shownan, bon tardi, bon bini y un feliz aña. So nos por keda dia 31 ainda. Correcto. Si. Danki pa e espacio y feliz aña tambe y un bon atardi tambe pa bo radio oyentenan. Si, danki nochi tambe, un feliz aña pa bo y na tur hende y por poco dia ey, mi kier sa ta djamars si mi no ekiboke of ta otro dia, no, tabata ta mi kier sa djaweps, aña lunar nobo, aña di cambio di aña chines. Si, corecto, si. Tambe ta bon aña pa nan, pero nos tambe bon aña. Si, si, si. Ley di privacidad tin awor Sinku, seis aña existente? Dies aña. E ta 2010 el a drenta? Si. Ok, 2010. Pero nos si ta ei desde 2014. 2006. Y 2016 nos a cuminsa cu realmente e trabou. Si. Ok. Si. Pero e ley mes tabata establece tur ley cu nobo cu nos tabata conoce den Antillas, no? Exacto, nochi tin e bon skerpi riba e bista ei, paso prome cu esei no ta tin ley asina riba niun di nos islanan. Tabata tin un lei ku ta kasi meskos ku esun ku nos tin awor, si na Hulanda kaba i den kasi tur nashon europeo, pero akinan no tabata tin e. Kiman bo bisa den Reino mes tabata tin un diferensia entre e parti europeo di Reino i e parti karibeño i kinan no ta tin nada. Na 2000, anke ku bo wak e konstitushon di tur e laga bisa islanan, tabata tin e si e derecho fundamental Kaba ankrá den e Konstitushon di Antia i di Aruba i tambe nos tabata na ya kaba komo komo pais Antia i Aruba miembro di e Tratado di Derecho Humano di Europa. Anto den esei tambe e eksaktamente e derecho aki ta ankrá pa kual e lei aki ta ei pa defendé e derecho ei. Ke men nos tabata firm'é pero nos nunka un ehekut'é. Bo por bisa si, si bo wak e bon no ta tin un bon ehekushon riba nos islanan. Di e tratado. Parti ei del tratado, korekto. Tin un konosementu kiko a tabata e fundeshi pa bini lei ki ta un suseso den mundu ku a tacha persona. Den e tempunan ei ya kaba bo por a bisa ya den Nashonnan Uní etsetera tambe tabata tin desaroyo kaba mirando ku e Loke tabata pasa den mundo tecnologico, e avancenan tecnologico caminda mas y mas e poder, e potencia di sistemanan di computer tabata birando asina aki cu bo por acumula y warda hopi mas data y tambe despues procesa data cu speed hopi mas lihe. Anto p'e motibo bo por cuminsa y combina hopi mas data cu otro, analisa nan riba maneranan hopi mas sofistica. Esey a pone berdad cu ya caba internacional tabata tin hopi mas atencion. Mirando cu e cantidad grandi di data, nan a cuminsa yama e big data te hasta, ta haci posibilidadnan pa usa data, anto vooral ora cu ta bo ta trata data personal di hende, e tabata tin un tin un deseo grandi Di hendenan pa haña e data ki den nan man i huz'ele, analis'ele dikon, pasobra e ta duna nan dominio riba pensamentu di hende. Ta data di bo persona. Akumulá data, si. Esei ta nan poder finansiero. Anto ke men bo informashon nochi ta manera oro pa nan òf diamante. Ke men si nan hañ'é den nan man nan ta kontento. Pero si abo si abo kore riesgo ku bo ta pèrdè i nan ta mal us'é. Anto eri abo ta nan ta nan ta beneficia nan mes, anto di un of otro forma abo ta keda cu e problema. Nan por di papia si nan combina data di un cierto forma cu nan ta falsifica nan bo identidad, no, nan ta copia bo identidad un caminda, anto nan ta cumpra ñi cos cu bo placa, anto bo cuenta bancario ta bashi, anto nan tin tur e cosnan, tur e rikesa keda saca nan. Nan esey ta importante, anto. Por ta si mi djis mag un pida chikito, e motibo, si, i e rason, un dje rasonnan mas importante ta ku tabata tin un proseso kaba ku e momento ku Hulanda lo a tuma responsabilidat pa e islan bes, Boneiru, Sint Eustatius, Saba, nan tabata. preokupá si bèrdat e reglanan ku tin riba e islanan aki lo ta kumpli ku e tratado di Europa, pasobra si un parti di Hulanda no ta kumpli ku e tratado di Europa, nan ta haña tik op de vingers, nan ta papia, no? Nan por ser, nan ta pèrdè nan nan bon nòmber internashonalmente komo bo por bisa kapital di hustisia. Sí, i nan nan ta gusta tambe pa bisa no, nos ta e kapital di hustisia di mundo. Nan ta pèrdè esei sigur. Anto, pues pa nan tabata hopi importante pa wak i nan a analisá, ami mes e tempu ya komo hurista trahando na universidat, m'a hasi un análisis di e parti di di e leinan ku tin den proseso kriminal. Anto e pregunta ei tabata nan pregunta, si nos tuma over e reglanan di Antia, Nos ta cumpli eigenlijk cu e e obligacionnan di tratado cu nos tin, si of no? Ke men nan mester a sondia tur e areanan den bo comunidad na unda e tratado tin ta duna obligacion na e legislador, esun cu ta traha ley, pa wak unda tin buraco ainda den ley. Esaki tabata uno bisto. Ke men nan mester a nan mester a implementa e ley. Anto loke nan a haci ora tabata. Traha un sorto di kopia di e lei ku e momento ei tabata vigente na Hulanda. Dus nos lei awo ta un lei dje tempo ya. Ok. Ah, di di e tempo ku a konvertí si. Si, di di alrededor di 2008 pa 2010. Si bo wak bon, entre tanto na Hulanda tin un ful un otro lei. Ok, el a kambia. Anto e lei ei a kambia dos aña pasá, pasobra henter Europa a uni ku otro. Anto nan a bisa nos ta bai traha un lei ku ta konta pa tur e 27 pais. Si, tur e, nan ta 28 segun mi entretanto, si korekto, pero pa nan tur. Anto dikon? Pasobra nan a ripara ku kaminda tin diferensia di lei, e derecho fundamental di e siudadano ta ménos bon garantisá i protehá. Anto esnan ku ta hasi mal uso, ku ta wak e diamante i e oro, di e balor ei, nan ta pasa meimei di e diferensianan di tur e leinan, anto e bo ta pèrdè bo protekshon na lugá di mehor'é. Anto e na na Europa ku esei tabata tumando lugá, nan a bisa no, nos ta bai pa un lei. Awor si bo wak den Reino, Si bo wak den Hulanda, e pais Hulanda, awor aki, ora ku des dies dies nos ta tin mesun lei na Hulanda ku kinan, pero desde ku e lei na Europa a kambia, el a el a kambia pa e parti europeo di di Hulanda, pero no pa e parti di Karibe, ke men pa islanan bes ainda tin un lei, bo bisa e lei bieu hulandes. Pero e e ta e ta bai bin bira aplikabel esun ku nan a tuma nobo? Ainda no. Pasobra mi ta tende diskushon riba otro tratadonan ku Professor Hishbalin a bisa ku Hulanda no por por no por keda kore bisa. Sí, korekto. Por ehèmpel e parti di handicap, Sí, kosnan ya, asina, sí. diferente. De derechonan di hende ku, ya, ku tin ménos, ya, kapasidatnan físiko òf algu Sí. asina. Pero bèrdat ta ku e parti aki tambe mi ta kere ku e ta importante pa Hulanda studi'é bon. Sí. I den mi opinion ta Ku nos mester harmonisá, ku otro palabra, ku mester bin ku un regla den Reino. Ma komprendé. Meskos ku mester a bin ku un regla den Europa pa garantisá e derecho fundamental. Si, si no ami ta bai Aruba, ta moti papia of bai Kòrsou, bai eche bai, bai kita diamante. Es mas, Si. nochi, esei por awor aki nan, pasobra bo bai Aruba, e protekshon ta ménos bon ku na Boneiru. Oké. Ke men ayanan hende por akumulá e diamantenan mas fásil ku akinan. Ma komprendé, si. Ya. Si, ke men ta bon pa bini un. Si, ta bini pa harmonisá. E tin di haber tambe di mal uso, lòs di Google ke esena, di servisionan di inteligensia di paisnan? Servisio di inteligensia básikamente tin un otro regla, sèt di regla pa nan, ku esun di, di ku, si, esun pa sivil, pa e proseso sivil en general. Tin tres eigenlijk dominio, bo por bisa. Un di nan ta e esun general, ku nos ta papia di dje awor aki. Tin unu pa. Investigacionnan di polis, Ok. ke nan den caso criminal, Ok. y tin uno pa servicionan Di inteligen- secreto, di di- inteligencia. ya, CIA, Correcto. sí. Anto nan tres ta tres domenio diferente. Esunnan cu tin secret servicesnan, nan semper mag di bay hopi hopi leu. Ok. Pero bo no por usa e, e tur e dato. informacion, e data ey, por ehempel den un caso criminal of den un caso civil sin mas. No comprendo. Dus e ta un dominio cu ta para hopi riba su mes. Sí. Mesun cos e parti criminal tambe. Tin hopi otro tipo di garantia na dje pa acumula data den caso criminal cu esun den un caso civil gewoon pa duna un servicio. Manera si nochi lanta un compania anto bo tin cliente anto bo ke tin un relacion bon cu bo cliente pa garantia di bo producto of loke sea of bo ta duna un servicio cu nan mester di laga bisa abona riba dje bo mester di nan adres bo mester anto pa bo deliver un servicio manera Amazon nan mester di bo adres y nan ke si bo kier cumpra un cos y nan ta bay mande pa bo. Ke men pa servisionan en general den den bo por bisa e. e tráfiko ekonómiko, bo mester di interkambiá informashon i nan tin e derecho i tin un fundamento pa nan akumulá. Pero bèrdat ta ku bo mester di duna e protekshon tambe. I pues tin límite. Un pida mas riba e pida aki pa mi, pa mi mes beeldvorming, e tempu di di dos guera mundial ku nan tabata buska hudius, e tin di haber ku nan? Sí. E derecho, bo por bisa, e Tratado di Europa mes taba riba loke nan ta yama e Handvest di Union Euro, di Nashonnan Uní, ku a bin na vigor despues di Segunda Guera Mundial a base di e echo ku diferente paisnan den e periodo ei a, ya, bo por bisa, nan a bisa nos tin tur derecho Pa bin ku lei kon ku nos ke pa akumulá data kon ku nos ke pa nos arestá hende kon ku nos ke. Ke men di e kada pais tabatin nan outonomia i nan soberania tabata bai asina leu ku nan por traha lei kiko ta anto nos nan por pinpoint un grupo den nan komunidat òf un persona i bisa nos ke pa nos por hasi tal kos ku e hendenan aki laga bisa hudiu òf nos ke hasi tal kos ku e E zigeunersnan, of nos ke, etcetera. Dus, i nan, i nan tabata ta por a acumula data como gobierno, ki tipo di creencia bo tin, of religion bo tin, di ki rasa bo ta, di ki tipo di etnicidad bo tin, ki tipo di inclinacion sexual bo tin, anto nos ta dicidi kico cu nos ke pa haci cu e informacion. Anto si bo bay wak bon na e, e awor aki na e ley aki ta bisa no, Hustamente e informashon aki ku ta asina hasi bo komo siudadano vulnerabel den un un den den relashon ku un partido ku tin hopi poder, un gobièrnu por ehèmpel, anto ta imposibel pa nan akumulá e data aki. Ke men data di religion e no por mas. Te men den burgerlijke stand tampoco por tuma mi religion aki. No sin mas, en principio. En principio. No, no, eigenlijk Burgerzaken? Burgerzaken, no. No. Di bo religion, no. Di bo inclinacion sexual, no. Di bo sexo, si, pero no bo inclinacion sexual. Correcto. Dus cosnan asina ta hopi diferente awendia. Dus, y bo ta wak e etnicidad ke cos ei, no mas. Y ta pesey tambe nos ta para ariba Pa wak pa hende no sin mas kopia bo pasport of papelnan por ehempel kaminda bo tin un bo potret. Pasobra por ta e no ta skibí pero ya. Ma mi ta den un proseso di bende kas di mi mayornan, dus e testament, anto mi ta den mester mi subrina na Hulanda su pasport. El a mand'é pa mi pero el a tapa e potret. Ya. Korekto. Ta straño. Esei ta pa evitá ku nan por. Pa evitá ku nan por wak por ehèmpel bo rasa for di e potrèt. Paso e òf por ta bo religion. Por ta basá ku e potrèt ku algo ku ta identifiká bo religion. Laga bisa un hindu por ta nèt e tin e rònchi riba su frenta òf un otro Un mòslima ku su. Por tin si. Kada un di nan por tin un Den nan bisti un forma cu di biaha ta identifica bo como. Of hacia con bo bril, entonces ahí ta bisa algo di bo estado medico di bo wowo. Ah si? E ta bisa bo di usa ke sin bril, ah ma comprende. Despues ora bo sa ke e ta bisa algo di algo medico di bo persona. Si, pues en todo caso e motibonan ey y e ley aki caba, esun cu awor aki ta vigente riba islanan bes, e a caba ta duna proteccion Na e nivel ei. Anto esun di Europa, pakiko e paisnan a uni, nan a bisa wèl ainda tabata tin un diferensia entre e paisnan i nan a ripará tambe ku den aplikashon di e lei hopi bia tabata por a surgi diferensianan di opinion en kuanto sierto punto. Laga mi bisa Sí, nan tabata bisa sin duna permit mi no mag di acumula cierto dato. Awor, bo por a kisas interprete tambe cu si e no bisa mi no, ta ok, no? Den un sentido, wie zwijgt stemt toe. Awor aki e ta skibi diferente, sin cu e bisa bo explicitamente, despues cu el a wordo bon informa pakico mi mester di informacion, si e ora explicitamente e no duna bo permit, bo no mag. Ke men el a hasié mas skerpi ainda, modo ku tin ménos espasio pa nan ya bringa over di interpretashon. Dor ku bo hasié di interpretashon un ta yama otro. Sí, sigur. Na Hulanda nan a kuminsá ku e proseso di orgaandonoren. Anto en bèrdat ta tin un momento nan a bisa si bo bisa nò òf si bo no kontestá ta outomátis bo a bisa gobièrnu por usa mi órganonan despues. Te eigenlijk no tin mag. Atrobe, basicamente, si di acumula data no mag, pero den algo asina aki nan e wetgever mester. Bai hasi un afweging, nan moet papia no, e tin ku deliberá masha hopi i konsiderá e diferente interesnan ku tin. Anto ainda si ami por ehèmpel ta bisa no, ami ta realmente kontra i mi no ta haña ku mi mester bisa gobièrnu esei, ainda por ta ami ami lo bisa konsiderá pa kuminsá un kaso kontra dje lei te hasta. Pero e gobièrnu por ta den su deliberashon a pensa ku nan mag. Pero pa e lei ora di akumulashon di data definitivamente bo no mag. Awo, loke si e dat e lei aki ta bisa tambe, si tin un obligashon legal pa akumulá data, e ora si bo mester, bo mester, anto e otro mester duna. Ma komprendé. Si. Roberta, e lei dies aña, boso seis aña komo supervishon, kon e kon boso ta e pueblo, komunidat, pasobra mi ke ku resientemente tin hasta un investigashon di Universidat di Groningen, to? Sí, ta un evaluashon di e lei. Kon kon esei a transkurí? Laat mi kuminsá promé, promé ku nos yega na e evaluashon, nos tin komo komishon, Glennon tin awor aki seis aña komo miembro di nan komishon, i nos a kuminsá ku e trabounan di duna duna informashon den 2016. Nos a ranka sali hopi duru i nos a opta hopi konsientemente pa promé duna informashon, Promé ku nos yega hasi supervishon, pasobra un hende mester sa tambe over kiko nos ta papia. Nos a hasi esei den 2016 te ku 2019, kaminda 2019 nos a intensivá nos workshopsnan pa diferente organisashon. Nos a ripará ku siudadanonan ta haña nan kaminda na nos, nan ta tuma kontakto ku nos kaminda nan ta sinti ku nan dato personal no ta wòrdu prosesá na un manera adekuá. I tambe organisashonnan ta aserká nos pa puntra nos pa wak si nan te ainda ta dentro di e margen di e lei i si nos por duna workshops pa nan por komprondé e lei. Dus esei nos ta mira komo un desaroyo masha positivo mes. I e evaluashon ku Noshi a referí na dje ta loke ta ankrá eigenlijk den e lei ku ta pone ku despues di sinku aña ku e lei drenta na vigor mester bin un evaluashon. Pero serka nos e situashon ta ta ku den 2014 e komishon a wòrdu instituí i pas den 2000, fin di 2015, komienso di 2016 a kuminsá de fakto ku e trabounan. Dus eigenlijk e pregunta lo ta ta kiko bo ta bai evaluá e ora ei? Pasobra bo no ta mira e efektividat di e lei si bo no por a ehersé bo trabou. Anto e a opta pa hasi e evaluashon sinku aña despues ku e komishon a wòrdu instalá. Anto e komishon a wòrdu instalá dus den 2014 i e evaluashon a bini den 2019. Ya. E rapòrt a nos a wòrdu natural komo ophetonan di e Nos tabata opheto di evaluashon. Di evaluashon. Nos a wòrdu natural di interview i nos a haña e rapòrt, si mi no ta herá, den desèmber aña pasá. Den eigenlijk den e forma definitivo ku a wòrdu tambe mandá pa minister. Nos tin par di punto ku nos ta nos ta sumamente di akuerdo ku nan proposishonnan i rekomendashonnan kaminda ta toka e parti di personal i ta toka e parti ku nos ta nos ta hasiendo bon trabou pero pa bo sigui por ehersé bo taaknan bo den lei bo mester por tin eigenlijk kapasidat i personal pa traha. Den mesun rosea ei nos a konstatá si ku tin par di kaminda den e Den e evaluashon ku kisas no ta kuadra kompletamente ku loke nos a bin ta enkontrá. Korekto. Dus einan bo tin un tiki, un ta spanningsveld, pero bo tin. Disonansi. Bo tin un tiki verschil di opinion. Mi ta kere nan perspektiva, nos perspektiva. Si. E ta diferensiá poko. Ya. Pasobra nan evaluashon a hasi a base di enkuesta, mi ta kòrda ku nan a pidi nos tambe di sindikato. Entre otro. Mesun kos ku e diferente partidonan a wòrdu di interview. Nos tambe wòrdu di interview i basá riba esei a bin nan hasi nan onderzoek i a bin rekomendashon. I e mi si mi no ta hera Glenn den e promé kuartal den aña aki lo bai bin un reakshon tambe di minister pa Tweede Kamer. Dus nos lo wak in hoeverre nos lo zòrg di manda sierto informashon adishonal pa minister pa minister tin un un beeld completo. Ora ku nan a hasi evaluashon komo bosan ta belanghebbende, nan a laga bosan wak e draft promé, promé ku nan yega na e eindversie, komo ku bosan por a reageer òf esei e sistema di draft? Nan a wak un di nos miembronan si, no nos aki na Boneiru, pero nos tin un miembro tambe ku ta biba na Hulanda. E si a wak un rato y indica cu Tin cierto cos cu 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 ya mi no a wak su reaccion exacto. Bo ta corda? Si, el a el a el a el a el a wak solamente e aanbevelingennan. Si, Anto correcto. un parti di e recomendacionnan. Oké. Si. Anto eiden el a pone su su opvatting, su mening, Si, su si, opinion. su Anto opinion. no ta tur a wordo Overgenomen. Overgenomen e e inzichtennan, laat ons pone Correcto. asina. Dus, pero en general bo por bisa, ya, berdad, manera Ruella tambe indica, no, no tin hopi dis, distancia entre nos Sí. manera di mira y nan manera di mira. Pero aki aya den rapport mes toch nos ta ban pari Diferencia. no, den mi concepto en todo caso foute weergave di feiten. No? Oké, maar kom maar. Mi mencioné asina, por ehempel, nan ta bisa segun mi un cierto momento cu nos ta bezoldigd of algo asina. Sí, eh, Mientras no. cu esey no ta e No. caso. Oké. Cosnan asina. Ta cosnan chikito, pero pa mi toch No ta e ta, stoor. e ta importante pa tur e hechonan ta corecto. Corecto, Pa mi maar- pone asina, Oké. sí. Loke mi ta kere ku loke nos ta haña kisas tabata un chèns ku nos a laga ku a laga bai ku nos ta mira ku eigenlijk ta e tempu ta hopi bon pa hasi un kambio den nos lei pa awor aki ku e tareanan ku nos ta bai ehersé den binti binti di supervishon pa nos tin mas sankshonnan ku nos por pone i esei tambe ta ta un loke nos a geef aan ku nos lo mira ku un bon desaroyo i tambe mirando òf teniendo na kuenta ku tin loke Glenn a menshoná awor e lei na Europa Kon bo ta deal ku esaki dentro di nos relashon di bes ku Hulanda? Dus tin par di punto ku nos a pone den nos interview ku nos tin mester tin atenshon p'e, pasobra e ta pone un dinámiko hopi kompleho, kompleho pa ku e islanan aki ku ta kisas hopi otro na Europa. I bo sa meresé nan bèk den e rapòrt? No sufisiente. Sí, e tabata manera. Mi ta sinti ku el a haña ménos atenshon ku ami lo tabata tin gana pa despues un evaluashon ku segun mi ta supos di mira e efektividat dje lei. Anto eri mi lo a mi speransa tabata ta ku nan a wak mas ainda si mirando e nesesidat den nos komunidatnan tambe pa mira si e lei bèrdat ta sufisientemente adaptá Na e parti di duna e derechonan konstitushonal ei mas mas ainda den un posishon fuerte. Ke men nos tambe komo supervisor e ora mi tabata spera di wak un tiki mas ya komo e argumentashon si si òf no fuertemente. Anto mi ta sinti esei falta un tiki di dje. E parti di ku Ruella a menshoná ei di e AVG òf GDPR ku ta e regla europeo tambe mi a sinti falta di atenshon di dje. Paso pa mi esei ta algo ku diariamente ta pasa por ta un tiki for di bista di mayoria di hende i nan no ta sintié diariamente, pero si ta e ta toka tòg nan derecho fundamental den e relashonnan entre e parti di gobièrnu na Boneiru i e parti di gobièrnu na na si na Europa. Pasobra nos ta den Hulanda anto e ta straño ku den un pais Tin un diferencia asina. Awor, si un ministerio, laga mi bisa, un ministerio ta buscando informacion di ken exactamente na Boneiru tin derecho di e seguro di salud, anto nan ta hinke akinan den un sistema di e ministerio ei, aki na Kralendijk, nan ta hinke aden, bo momento cu bo primi enter of algo p'e computer cuminsa procese y e ta core drenta un database. Somewhere na Europa, pasobra mi bisa den por ta Rijswijk of algo asina cerca di Den Haag, hey, e informacion a pasa entre, el a pasa un frontera entre dos jurisdiccion, of dos sistema legal. Un di nan ta e ley di Boneiru, cu ta e WBP bes, e otro ta e GDPR, cu ta e ley cu ta conta na Europa. Anto, nan tin un tiki diferencia. Anto, nos tabata tin gana pa nan a analisa e parti hopi hopi bon, kico e ta Pa mantené e lei di nos manera tantu e diferensia ei, kiko e ta hasi den práktika ku e derecho di persona na Boneiru? Anto, ke lo hasi den práktika si bo adaptá e lei di Boneiru hasi el e di Kralendijk manera esun den parti Europa? Si. Dus e mas sinti un falta un tiki di un análisis mas profundo. Oké, biniendo bèk na Boneiru, Ruella. Laga mi koe un casus, mi ke ma yama bo tambe riba dje, den relashon di sindikatonan, hopi bia nos ta topa mas i mas ku frekuensia ku e dunadó di trabou ke hinka den e cao tèstmentu di droga òf alkòl. I hopi bia mi ta bisa nan kòrda bai wak e lei pasobra no ta zomaar. E e e. E punto kon e ta sinta ègt den otro? E ta eigenlijk manera mayoria pregunta ora bo prosesá, bo tin ku bai bèk kiko bo tin mag di prosesá komo esun ku ta responsabel. Bo tin den lei ankrá seis laat ons bisa base ku bo por prosesá, anto basá riba esei abo komo esun ku ta bai prosesá, dus esun ku ta bai pidi informashon di e trahadó, bo mester tin laat ons bisa e nesesidat. E mester, bo mester sa kon bo ta bai prosesá, pakiko bo ta bai proses'é i bo mester kai bou di un di e seis basenan pa bo prosesá. Si bo no ta kai bou un di e seisnan, anto bo no por argumentá dikon bo ta proses'é, kon bo ta proses'é. Anto e ora, na e momento ei bo mester pensa bo no ta prosesando na un manera eigenlijk ku ta konfòrm. Dus bo mester hasi un sierto, laat mi bisa, análisis. Si bo ta papia bijvoorbeeld di tèstnan pa droga, Loke ta enserá ku bo tin ku tèst hende su òf sanger òf urina, ta enserá ku bo ta bai prosesá datonan ku ta bisa algu médiko tambe di un hende. Ora bo tin ku wak si bo ta kai den eksepshon komo organisashon ku tin mag di prosesá esei. Si no ta e geval, kon si bo ke bai hasié pa bo por yega na e resultado? Anto bo no por bisa, por ehèmpel, mi ta bai pone ku tur hende ta bai haña un tèst pasobra si bo ta sospechá un hende, bo no por. Hasi tur hende un suheto di e henter un sort di registrashon di kiko bo ta bai hasi, ki stap bo ta bai kana i bo tin un base pa bo hasié, argumentá. Bo mester sa tambe kon mi ta bai eenmaal mi tin e, kon mi ta bai prosesá loke mi tin den mi poseshon. Ma komprendé bo. E ta e ta bai den dosié, por E ta bai, korekto. Anto e tin mag, ken tin mag di wak den dosié? Ma komprendé. Dus bo tin ku hasi ègt un análisis pasobra atrobe informashonnan médiko Ta un hende ku tin e e edukashon, un arts, por wak informashonnan médiko òf un arts su asistent. Un otro hende no tin mag di wak e informashon médiko. Pero Eury, pero mi pregunta siguiente ta, mi ami ta empresa, mi ke hasié, na unda mi tin ku mèldu? Mi tin ku mèldu ku mi ta bai hasié òf mi tin intenshon di hasié? E ta un bon pregunta paso na Hulanda si, e momento ku bo mester kuminsá prosesá informashon, loke sea e informashon ta, e momento ku bo kuminsá bo tin ku mèldu na e outoridat. Ku ta bosa na e kas. Ku meldplicht. Ku ta, si, ku laga bisa lo ta nos. Einan bo ta wak atrobe, manera mi a indiká kaba, tin diferensia entre e lei ku ta konta pa Den Haag i henter e parti europeo i e lei ku ta konta pa Kralendijk i e islanan bes. A komprendé. Einan tin un diferensia kaba. Akinan no tin un meldplicht. Den den parti europeo si tin un meldplicht. Pero e ta duna ami e derecho di puntra mi doño di trabou bisa tende meneer bo ke bay resa bo a meldu nan einan bo a sigui e derecho mi tin. Bo tin e derecho. Anto es mas si nan haci el sin splica bo exactamente di ki abo mes tin e derecho pa bin meld tambe. Anto e nos ta bay wak hey ta ki bo ta haciendo no bo tin papia y Bo ta kumpli ku un dje seis puntonan manera Ruel a menshoná. Ok. I si bosan topa violashon, bosan bosan por bosan por aktua sankshonal? Sí, tin tin dife tin tres tipo di sankshon. Dos di nan ta bo por bisa sankshonnan di korekshon i un di un un di nan ta un sorto di konsekuensia di transparensia. Laga mi mi Sí, hopi bunita, bunita bisa. Por ta Ruel a por Bunita splika nan. bisa. Sí, nos tin naturalmente komo un un outoridat ku ta supervisá, bo mester por handhaaf tambe. Dus bo ta toezicht i bo tin handhaving. Ora nos ripará ku nos a konstatá ku kisas lo tin prosesamentu ku no ta kai den e kuadro di nos lei, nos tin e derecho òf nos tin e obligashon tambe pa kuminsá entamá onderzoek si nos ta mira ku e onderzoek, e investigashon ta legitimá pa e tema ku nos tin. Un onderzoek ta enserá ku bo ta bo ta bo ta pone hopi hopi duidelijk ta ki ta e temanan ku bo ke bai investigá na e kompania. Anto ora bo kaba ku e rapòrt e ta un openbaar stuk. Dus e ta un rapòrt bo tin ku publiká. Nos tin un verplichting di publiká e rapòrt. E ta akseso pa tur hende ori? E ta bira akseso pa tur hende. Loke ta enserá ku ku tur e konsekuensianan ku ta bini ku un rapòrt asina. Dus hopi bia nos ta splika hendenan tambe ora nos tin workshop ku esakinan ta posibilidatnan ku nos tin i nos lo sigur pone huz'é si nos ta ripará ku esei ta un bon método pa e hendenan por mantené nan mes nan lei. Den dado kaso ku nos tin un rapòrt, den rapòrt bo tin rekomendashon, anto bo ta duna un kompania un sierto ruimte pa e por dreché, pa e korigié, anto bo ta ripará despues di e periodo e no a korigié, n'e momentu ei bo ta yega ku e parti di mantenshon. Anto n'e momentu ei nos por tin e dos otro. Metodonan ku ta pone un dwangsom òf bo ta pone un, nou ja, mi sa na papiamentu no tin un palabra p'e un last onder bestuursdwang. Ja. E dos nan e ta e metodonan ora bo yega den e nos handhavingsspectrum. Ma comprende. Ja. Sí, anto einan por ta, si mi mag un rato, Nochi, djis menshoná ku einan tambe tin un diferensia, pasobra na Hulanda e outoridat, ku ta yama AP awor aki, Autoriteit Persoonsgegevens, e tambe tin un sankshon adishonal ku nos no tin. Anto esei ta pa e pone un but. Ke men e si por sankshoná punitivamente na modo di papia. E interesante ta, un tin un lei similar na esun di nos, ku ta konta pa Kòrsou i un pa Sint Maarten, i einan tin un outoridat regulá, ainda nan no a instituí e, nan no ta eksistí, pero si tin un outoridat manera nos, nan tambe por duna but na Sint Maarten. Pero aki na Boneiru Island bes nos falta e parti ei den e lei, anto ya, einan ta atrobe bo ta wak un diferencia. Ok, dos bon pa nos explicita, e dwangsom ta en berdad bo ta duna tantu tempu of tantu dia si no e tin ku paga kada dia un multa. Un montante, Ok, si. anto e last onder bestuursdwang significa boso nan ta tuma over? Si. Si. Boso nan ta tuma over. Bottom line, bottom line, si. Si, nos ta tuma. Ok. Ta bon bisa. Si, un otro punto ku mi ke mishi kuné ta e delitonan aki. Ta solamente bij klacht of bosan tin un soort di aparato ku ta inspekshoná? Sí, ami lo no yama nan delito mesora, pasobra delito ta ta zona bèrdat mesora den e parti di kriminalidat. Pero si ta asina bo por bisa violashonnan di e regla. Anto e violashonnan aki, kon Nochi su pregunta ta ta? Si nos ta Ta ku keho so e ta funshoná of bo di bosan tambe ta sali? Nos por hasi ambtshalve. Ke men laga si nos nota algo, mi ta duna un ehèmpel. Ku tambe ta aktual aktual. Laga bisa si algo pasa riba un otro isla ku nos ta bisa hey por ta einanan tin rasonnan pa hasi pregunta pasobra por ta tin data di hende di Boneiru tambe einan. Anto era nos sin ku un hende keha mes si nos ta mira ku nos perspektiva di ya bo bisa supervisor i ora nos por puntra hey tin data Di hende di Boneiru ta tuma ta pasa bai e bandanan. Nos por hasi pregunta na esunnan ku ta responsabel p'e data aki na Boneiru òf riba islanan bes. Oké. Kebe pero e ora mi ta yega na e kaminda di bosan bemensing, bosan aparato, bosan doso. E wese yama asina di. Dat komt op neer. Uiteindelijk sei tabata sigur un di e aanbevelingennan den e raport ku si bo ke pa nos, si nan ke pa nos ehersé tur nos tareanan ankrá den lei, bo mester tin in ieder geval un tiki mas personal. Natural e intencion ta pa bo crece bira un megalomaan organisacion, pero si pa bo por eherce e trabou na un manera responsabel tambe, y esei ta loke nos ke haci. Y awor aki nos tin den cerca nos tres hende cu mi persona inclui, anto esei ta los di e comissieledenen. Tur ta trahando part time? Un ta awor aki voltijd, anto dos ta part time. Oh, ok. Mi mes ta part time. Part time, m'a comprende. Anto esei bosan ke ta recomenda minister pa cambia, pa cambia. Pasobra bosan Ta ta tereno di trabou ta amplia te na Saba Station tambe? Korekto. Si. Anto kon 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 e tayanan? Ku ku un liaison boso tin of ta bu No, ta bula bai? basikamente ta bula. No, ami ta bai na nan E ta un sorto di flying doctors. Ok. Si, mi ta si, korekto. No, nos ta bai, nos tin natural hopi kontakto estrecho aya na nan kompará ku Boneiru e e organisashonnan no ta mesun amplio manera akinan. Dus nos tin kontakto hopi estrecho ku diferente organisashon den sektor públiko pero den tambe sektor privá. I ami ta purba bai mínima tres bia pa aña i zòrg pa mi tin bon afspraaknan promé ku mi bai pa bo por pasa tur e instansianan. I pa Saba ku Seisha tambe ta konta ku e supervishon tambe ta kuminsá den binti binti pa nan tambe. Ta kuminsá einan tambe. Sí, korekto. E pregunta ta un bon pregunta sí, no? Pasobra e ta bèrdat ku e distansia ta hasié un reto mas mas. Spektakular bo por bisa no pasobra pa bula bai Sint Eustatius pa bula bai Saba ta basta dificil pero nos a bai nos a purba berdad di sea laga Ruella bai su so of tin biaha ami ta compaña y tog tin biaha tin tin mescos cu akinan duna informacion na tur e autoridadnan of e organisacionnan enan y tambe wak pa nos por keda den contacto cu nan pa si nan tin pregunta of berdad nan ke duna un señal Pa nos por haña esei i pa nos atendele. Ok. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Bon tardi mi invitadonan. Un topico masha interesante. Personalmente mi ta gust'é un mundo. Eigenlijk mi ta haña ta bira un tiki complica ora cu cierto tratadonan of cierto partinan di e ley nos ta conta mesun cos loke a bisa pa cu e ta hopi seca tambe dje tratadonan di Viena cual ta di Europa. Anto e leinan tambe. Pero tòg si awor aki si bo por tende di invitadonan ta bisa ku tin bianan ta apliká gewoon esun di Hulanda. Ei mi ta haña un tiki ta bira ferfelu òf un tiki mas kompliká. Pero loke mi tabata deseá ta ku si nan por duna un splikashon di kosnan un tiki mas simpel ku mas hende lo ta komprendé i ku nos ta frekuentá kuné diariamente último tempunan. Por ehèmpel, den e kaso di sakamentu di potrèt pa loko di hende buta aki buta ayá, anto un otro aspekto tambe esun di organisashonnan. Por ehèmpel, un organisashon ku bo ta forma parti di dje òf bo ta miembro di kualke stichting òf organisashon, nan lo tuma tur bo informashonnan. Tin un regla tambe, si mi no ta ekiboká, tin un periodo asta mará na esaki ku nan mester deshasí di bo informashonnan. Mi ta ke pa nan por duna un tiki splikashon di esei. Pasobra hopi di nos hendenan no sa, nan ta hasiel konsiente òf tin bia hopi inkonsiente. No a komprendé. Oké. Sí, mi ta bai n'e promé, danki p'e pregunta. Mi ta bai p'e promé parti, si nos por pone un tiki den práktika kiko nos ta mira ku ta bini frekuentemente serka nos eigenlijk den tur workshops ku mi a duna, anto mi a duna hopi, ta ki ora bo tin mag di laga un hende saka kopia di bo sédula, di bo pasport òf di bo rijbewijs. Nos ta haña pregunta ku ta demasiado bia na instansianan ku eigenlijk no tin un base legal pa kopia bo sédula òf bo pasport ta hasi esaki i nan ta hasié, mi no ta bisa pasobra nan tin mala fe, Pasobra kon nan no sa mihon. Nos ta purba di duna e siudadano un tiki mas tools, un tiki mas instrumento pa ora un situashon asina yega. Dus por ehèmpel, bo ta bai un hotèl pa check in, nan ke saka un kopia di bo sédula òf bo paspòrt, kiko bo por hasi na e momentu ei? Natural komo siudadano e informashon den e paspòrt ta di bo e ta, pasobra abo ta esun ku ta eigenaar di dje, bo ta kargadó di dje. Dus abo tin e deber di puntra kiko nan ta bai hasi ku bo informashon ora nan bai kopi'é. Natural mi ke pone un distinkshon entre kopia un sédula i identifiká bo mes na un bali. Pasobra si bo tin un credit card na un hotèl anto nan ke sa ku abo e nòmbernan ta mesun kos. Natural nan tin ku identifiká ku abo ta e persona ku ta pará einan. Pero no tin un rason pa nan saka un kopia di dje. I bai patras. I na e momento ku un kopia bini den e wega nan ta saka algu. Ku ta bo potret, anto esei ta bisa algu di bo etnisidat, anto etnisidat tin un ekstra protekshon den nos lei. Loke nan ta mira mi koló, pues nan bisa Nan ta korekto, i nan tin mas informashon riba bo sedula ku no ta relevante pa e servisio ku un hotèl ta bai duna bo. Hotèl su servisio ta di duna bo un kamber. Dus tin par di informashon ku no ta al kaso, i ora e no ta al kaso, un organisashon no tin mag di prosesá e informashon ei. Dus bo mester semper puntra pa. Kiko nan ta hasi? Nan mester tin un base, splika bo kiko e base ta pa nan por hasi i prosesá e informashon ei. M'a bisa un hende mi ta traha e programa aki di ku mi ok ora bo ta sinta ta dal un drinks den un bar un hende ke hasi bo daño ta pasa saka un potret di bo pone den korant pone riba Facebook mañan por? No, en principio no. Tin, pero esei atrobe ta un otro tipo di proteccion. Oké. Tin, tin proteccion te hace yama portretrecht. Pero si bo tende manera punda ta. Ma tende, ma tende le berdad. Y basicamente no. Pero e interesante otro ta, si abo mes a saca portret, un selfie of algo, anto pone riba Facebook, anto compartie. Men, ta importante pa, pa. Hende ta konsiente ku ora nan hasi e kosnan ei, e ta bira públiko, nan a hasiel e voluntariamente. Básikamente un otro hende por kohe potrèt ei i hasi algu kuné ku por ta den bo pensamentu lo no tabata e intenshon e momento ei. Pero ke men tin límitenan einan. E manera bisa tambe kon, por ehèmpel, un fundashon, si nan akumulá bo informashon, kiko nan mag di akumulá i kiko no. Anto einanan ta importante pa kada siudadano sa. Ku básikamente si un fundashon, un negoshi, si nan ta bai duna bo un servisio òf nan ta organisá aktividatnan, o por ta nan mester sa ken bo ta, por ta nan no mester sa ken bo ta. Por ta nan mester sa bo haltura, por ta nan no mester sa bo haltura. O e karakter di e aktividat òf e karakter di e fundashon, di e organisashon òf e servisio, esei ta bai determiná kiko nan mag di akumulá di bo i kiko nò. Anto tin un criteria pa esei. E ta importante pa hendenan sa. E criteria ta si ta necesario. E necesidad, nan ta yama e noodzakelijkheid na Hulandes. Si ta necesario y nan a splica bo pakiko e ta necesario y e ta logico cu ta sin e informacion ei nan no por duna bo e servicio, bo no por haci, organisa loke bo ta bay organisa. Anto e ora ei bo bisa, ok, mi mester di e informashon. Pero ainda bo mester mi toestemming. Ainda si ta asina ku no tin tin nan a indiká no Roel a indiká ku ta tin seis Base. base fundeshi awor si un di e fundeshinan ei un di e basenan ta bo ta bo mesun permiso. Ok. Bo por duna Explícito. permiso si Explícito. explícito Explícito. bisa. Si. E otro ta tin un regla legal ku ta obligá e fundashon pa akumulá sierto dato di miembro, anto e tin ku obligatoriamente tin ku hasié. Anto esei ta un, por tin un base legal. E otro ta, e ta nesesario pa e servisio, ke men, pero nan tin ku argumentá i spliká bo, nan mester a pens'é i splik'é bon. E ta necesario. Sin esaki mi por duna bo. No, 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 ami ta inscribi un miembro di bond, mi ta bisa tene bo tin cu yena e formulario aki pasobra mester como bisa retene consent di contribucion. Por ehempel. Anto e ta duna su datos, su cuenta di banco, wat si e ke haci via banco. E ora e ta un. Si, e ta un e ta un necesidad. Laga mi duna un otro ehempel, Amazon. Cuanto hende kinan nos a order cos di Amazon, ma wak te hasta e kabel kinan Amazon. Si. Laga bisa. Por ta nunca Feliciano? Feliciano no a bay Amazon topa un hende di Amazon cu sa ta cu ta Feliciano na unda Feliciano ta biba. Si. Ke men si Feliciano ke order e koki ya mester puntra ta ken ta con ta bay pag'e. Si. Ma bo mester duna un credit card of algo. Anto bo tin cu duna un Bo adres. adres pa nan mand'e. Si. Si sin e adres si bo si bo nenga at all di duna adres. Por ta Amazon ta bisa bo wel danki p'e plaka pero Mi sa No ta haña produkto. Unda mi tin un mand'é bo no bai duna bo e servisio aki. Sí, korekto. Pero ke men esei ta un argumento ku ta demostrativamente asina aki ku e adrès ta nesesario pa e servisio. Oké. Anto. Konsehá manera na banko kada biaha ta saka kopia di e E identidat. identidat. Tin un por ehèmpel banko Tin un regla, no tin diferente ley cu e banco tin cu tene cuenta cu nan. Un dje leynan ta prevencion di labamento di placa y financiamento di terorismo por ehempel. Tin otro reglanan tambe. So tin algun dje reglanan ta bisa berdad por ehempel banco mester tin un copia di bo paspoort of di whatever. Awor, esei ke men ku bèrdat un momento nan tin ku saka e kopia. Pero e pregunta ta si nan tin ku saka un kopia kada transakshon. Anto esei ta kosnan ku nos ta papia ku esunnan ku ta regulá i supervisá bankonan tambe. Banko por bisa si, pero e lei ta bisa nos. Pero di otro banda nos regla ta bisa Bo no mester akumulá di mas informashon, ni puntra e persona di mas informashon. Awor, si bo tin un kopia kaba un kaminda bon salbaguardiá i wardá den e den bo filenan, e ora ei puntra kada biaha ta loke nos ta bisa overbevraging, bo ta puntrando di mas, anto e ora ei bo ta pasando e límite entre e dos reglanan. Mi mi tin mi ta mi ta mi ta hañando pregunta ora aki ku mi sa ku esei ta e modus operandi. Un pregunta drenta. Sí, mi tambe ta hañando. Rubella su app tambe ta hañando pregunta. E pregunta ku a bin ta si den geval aki un luga spesífiko a menshoná FFB, si ora bo bai inskribí na FFB bo tin ku manda un kopia di sédula pasobra si bo no hasié bo no tin mag di wòrdu inskribí. E ta e mesun lei general ta konta tambe, dus mi no ke spesifiké pa FFB, pero en general pa tur fundashon ora bo prosesá dato i bo ke bai akumulá kopia di sédula bo mester sa pa kiko bo ta bai akumulá e kopia di e sédula. Kiko e potrèt ta bai wòrdu usá p'e, kiko e otro informashon ta bai wòrdu usá p'e. Si den dado kaso ami no sa pasobra ami no ta miembro di FFP den e geval aki, ku kada un miembro ta haña un pasje ku nan foto, anto Eury mester bisa nos a usa e potrèt pa identifiká bo riba e pasje. Pero e hende ku ta duna e informashon E mester sa kiko ta wòrdu hasí ku su informashon. I si nada no ta wòrdu hasí ku e informashon, dus e potrèt no ta wòrdu usá di ningun manera, anto e riba no mester tin e. I mas mas. Pasobra e no ta duna, e no ta agregí, agregá na e servisio, no tin un nesesidat. Sí, i por ta, por ehèmpel, e pregunta ta, por ta tambe si ta un sédula bo mester. Si bo mester un potrèt, por ta bo tin ku pidi Simplemente un potret. Sí. Korekto. Pasobra riba e cédula bo tin Tin mas tambe- dato. Hopi mas Sí, dato. pasobra tin hopi mas dato. Por ehempel, bo bo number di registracion Sí, sí. den den na Si censo, bo tin cosnan asina. werkvergunning, si bo tin un verblijfsvergunning, Sí. tur e kosnan ei ta registrá. Dus atrobe nan mester tin un análisis kiko mi ke registrá i pakiko mi ke tin e. Ma komprendé. Natural, un de basenan pa bo registrá tambe ta si bo tin un konvenio overeenkomst. Por ehempel, bankonan si bo ke tin un hipotek, bo tin ku manda informashon pa nan hasi un berekening pa bo. Korek, si. Dus bo tin ku duna sierto informashon si bo tin un overeenkomst. Ma Glenn a kon. menshoná Amazon tambe. Si. Dus den un dado kaso ku bo ke bai akumulá komo fundashon. Di bo miembronan informashon, anto bo ta bisa mi mester di e kopia di e sédula, bo mester sa presis ta dikon bo mester e kopia i kada un informashon riba e sédula kiko bo ta bai us'é p'e. I nos ta tende vários bia, anto mi ke ègt menshoné un bia mas, vários bia hendenan ta saka kopia di papelnan di identidat pasobra nan ke tin sigur ku nan ta hinka e nòmber na un manera korekto den un sistema. Esei no ta un base. E no ta e no ta un base legal manera nos e ta. Ni de necesidad, Ni pasobra bo necesidad. por gewoon tenele. Skibié. Wak e bon. Zorgvuldig. Sí, ma como Skibi digo. e nomber hopi bon, anto despues Sí. sin ke bo no mester un copia. Nos Ma como nos a yam'é na pa na na hulandes gemakzucht Aha. y nos ta bisa Flojera. Mi no ta kere mi no ta kere yam'é asina ei meteen gemakzucht no ta un di e seis Basenan. basenan. Oké. Bo e ley ki ta stroba un Fotografo di media? No. Pa yega ene mata saka bo No, e no ta e ley aki no ta stroba. Bo tin naturalmente en todo caso prensa, e no ta stroba prensa, pero toch laga bisa tin otro reglanan cu si por limita, corecto, tin reglanan di etica e portretrecht hasta tin su tin limita tin biaha e trabao di prensa tambe. Anto e ta depende, hopi biaha Tin tin kasonan te a bai ku korte di esaki. Un hende mas públiko un hende ta, mas hopi un persona den prensa tambe por saka potrèt di dje, por ehèmpel, i publik'é. Mas ménos públiko un hende ta, ménos fásil bo por bisa e derecho di prensa ta yega asina leu ku e mag saka potrèt i publiká. Si mi por agregá tambe, Glenn, den nos lei tambe tin un artíkulonan poné ku tin sierto eksepshon Ora bo procesa basa riba journalistieke doeleinden y tambe como skibidor di buki por ehempel, pero den mesun articulo e ta bisa cu maske cu tin un excepcion pa bo por por ehempel pone un potret, bo mester acapara bo mes na zorgvuldigheidsprincipesnan di e ley. Dus hopi hende ta yama nan mes journalista, nos ta papia cos un par di bia, cu tur hende cu tin un telefon ta un journalista, pero esey no ta e geval. Ta berdad, si, si. Oyente na liña. Bon tardi. Bon tardi. Mi kier haci un pregunta. Si. Un seguro, bo ta, bo, bo tin, bo tin un, bo ta un pensionado, anto un seguro ta pidi bo tur aña pa bo, um, Ah, attestaat de vita. Si. Aha. Anto tur, tur bia cu bo bai ki men di bo, nan ta, nan ta tuma bo cedula atrobe di nobo, bai cune pa nan bai saca copia. Mi mester haci pregunta un bia caba, di con tur bia mester cos pasobra. E ta kere mesun persona ku tin riba e kos tòg, riba e e e e e sedula tòg. Hopi bon pregunta. Dat is bewijs van in leven zijn. Ata met Riema presenta ma tum'e bat bole tum'e datos nan oke e shon a trese su ko e ta e ta bewijs. Nan nan mester tum'e pa nan saka kopia di dje. Ma asi ku oke hopi bon pregunta skucha bo ta skucha na radio no? Bo. Si danki. Si esaki ta un dje preguntanan mi ke men tin hopi kompania Riba nos islanan ku nan tin proseduranan ku nan a yega skibi, mi no sa ki tempu, pero ta por ta di tempunan en todo kaso promé ku e lei aki na bin na vigor. Nos bisa kousa boulo. Si, korekto. Pero ta importante pa e hendenan, pa e señora aki mes tambe, Bo mes, tòg, mi tambe si, tin i dos pa bo bia bai. tambe, si, korekto, pa bisa nan tende. Bo ta puntrando mi demasiado informacion. Bo tin tal informacion caba di mi, dus mi no ta bay somet, no, mi ta somete, mi no ta duna bo e informacion cu mi sa cu Pero bo den mi tin caso caba. e ta para mi pensioen. No, pero e por e pregunta ta si nan tin un, un, un base legitimo pa exigí e informacion ei, i si e ora ei si nan no duna bo e informacion, si abo no duna nan e informacion ei, nan mag di stop e servicio. Si nan tin e informacion caba, abo mes a proveé e informacion caba na nan, anto ora ta kico ta e base legitimo paki nan ta puntrando bo e informacion un biaha mas? Anto ora bo por bisa no, pero bo ami, bo por puntra nan tambe, laga mi Informá ami awor komo bo kliente ki informashon bo tin di mi eksaktamente, kon bo ta us'é, kon bo a ward'é. Ta bo derecho pa abo puntra nan, anto ta nan tin ki informá bo kiko informashon nan tin di bo. Awor si nan no tin e informashon ku nan ta puntrando bo, Pero bo por puntra dikon bo a pèrdié, kon bo a kuid'é. M'a komprendé, ok. Pero e atestate de vida ta pa prueba ku bo ta na bida? Sí, naturalmente, pero bo bo por aparesé su dilanti òf bo sa bisa ta ami kinan. E atestate de vida segun mi si ta ankrá ku bo tin ku bin un atestate de vida, pero esei no ta enserá outomátikamente ku mi tin ku saka un kopia di sédula huntu ku e atestate de vida. Ami ami ta saka kopi ta bai mi ta bisa nan ta mire mira mi si. Sí, wak, esei ta e kos, pa atrobe un servisio. di por ehèmpel un un tipo di seguro asina aki na pensioenfonds ku ta mará na e echo si bo ta na bida si òf no si òf no naturalmente kada aña ta un obligashon mes te asta di responsabilisashon di kalke kompania tur aña pa nan pa nan verifiká i nan tin ku pa motibonan Di accountancy atrobe tin yen di regla cu ta existi cu ta cu ta obliga nan pa check si en berdad tin atrobe base legitimo no pa nan haci nan trabou y pa paga etcetera. Dus dus nan tin nan obligacionnan. Anto e obligacion ey ta duna nan e derecho pa puntra bo cierto informacion. E pregunta ta atrobe si ta un copia di e cedula e mester ta of ta un atestate. Anto ta ken ta Verifica e ates loke tu locual tin para den e atestato di vida. M'a comprende, ok. Un di e di e di e organisacion grandi cu tur hende ta natural hisa cara wak na dje ta gobierno. Con gobierno a anda cu e ley aki? Ki experiencia boso tin? Tin tin dos gobierno cu ta funciona y ta responsabel aki na Boneiru. Ta e gobierno local local, nan ta yam'el e openbaar lichaam Bonaire, no? Dus e gobierno Ku ora, Bestuurscollege, weer sí, ku ora bo bai bota, bo ta bota pa Eilandsraad. Sí. Anto e hendenan ta bai den Eilandsraad, despues nan ta, nan ta, nan ta duna, Skohe nan tres skohe nan diputado. diputadonan i gezaghebber ta forma parti di dje. Dus esei ta un gobièrnu Lokal. lokal. Bo tin tambe gobièrnu ku ora bo bai vota, bo ta vota pa Tweede Kamer Ja. i bo ta tambe e Eilandsraad ta skohe pa e Eerste Kamer. Gedeputeerde Staten i e Eerste Kamer. No, dus e ora bo ta haña ku Basicamente bo gobierno ta Tweede y Eerste Kamer y gobierno Hulandes tambe. Dus nan tur dos ta a opera aki na Boneiru. Correcto. Nan tur dos tin cu bo por bisa atrobe a anda den locual nan ta haci cu bo data personal, nan tin cu anda conforme e ley aki. Y nos como supervisornan tin cu percura pa nan tur dos ta tene nan mes na e regla. Anto nos ta haci esaki tambe, nos ta combersa cu e servicionan di. Gobierno? Di gobierno di tur dos. Di Den Haag, laga mi yam'é. Di Reino i insular. Si, es un insular. Anto, awe mi a bisa ku tin biaha ora nos atendé e puntonan krítiko ku gobierno di Hulanda, tin biaha nan no ta gusta, nan ta rabia un tiki, pero nan ta hasi algo kuné si. Mi eksperiencia ku esun lokal ta ku nan no ta rabia mashá, pero nan ta hasi ménos kuné tambe. Ta importante pa nan, ya, no sa. No, nan, e punto ta nan ta atendé semper ku nos, anto. Ku un smile, ku un big smile, Sí, pero, pero. Ku bon ánimo. Sí, ku bon ánimo tambe i. Pero nos a nota, laga mi pone asina, tin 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 un proceso awor aki andando, no, tur hende conoce Leontiki, tin un bestuursakkoord, Sí. cosnan ey. Anto esaki lo mester a ele, no, e intencion ta pa eleva e servicio Di e calidad di e aparato. Sí, di aparato di gobierno y atrobe ta dos gobierno a firm'e, no, dus Sí. gobierno di Reino y gobierno local. Tur dos mester drecha nan servicio. Sí. Pasobra e gobierno di Reino, di Hulanda, ta leu sinta. I tin bia nan ta organisá un proseso ke kos sin tene muchu kuenta ku e situashon lokal. Esun lokal hopi bia ta yega i organisá algu sin tene kuenta ku e reglanan i normanan. Anto anto un di nan ta esaki. Awor, ora ku e lei a drenta na vigor, bo sa ripará òf bo ku nan mester a kambia sierto prosesonan Riba nivel gubernamental? Sigur. Si, no? I, Sigur. i tin kaminda nan hasié i kaminda ku Tin falta. kaminda ku nan hasié kaba, tin hopi konvenant, por ehèmpel, a ser será A kaba ser será, entre sí. gobièrnu lokal, gobièrnu di Insular. Reino, ya kaba entre servisionan Sí. pa kumpli ku e lei aki. Pues, no, mi por bisa ku no ta no ta traha No, na dje, oké. Sí. pero atrobe si si ami, mi anhelo, na modo di papia, mi deseo lo ta ta pa tin un tiki mas speed. Anto e ora nos lo tabata mas leu den den cumpli cu e normanan riba tur caminda. Awor aki ta un bon oportunidad, e oportunidad cu kier eleva a base di e e colaboracion aki, por eleva e servicio. Si, anto e ora mi ta bisa den henter e movicion aki di mehora e servicio, tene cuenta cu e ley aki y percura pa tur bo procesonan di biaha ta cumpli cune na Hulanda y den henter Europa. Nan ora cu e ley nobo a bin na vigor dos aña pasa, GDPR, nan a bisa tambe ta miho pa di biaha si bo haci un cambio, Percurá pa di biaha e proteccion di data personal ta by default, no? No, como digo. Eidenan by design, ke men diseñá bo proseso di biaha Ku den ku den dje e ta hinká den, e ta inkorporá, e ta manera e vlègt den tur kos. Último pregunta, tin ki ta e perspektiva biaha aki? Solamente implementá e supervishon mas fuerte? Sí, 2020 ta bai ta den kuadro di nos programa di akshon. Anto e programa di akshon ta basá riba nos análisis. Anto riba esei nos ta bai hasi loke nan ta yama programmatisch toezicht. Anto esei lo bai tuma henter 2020 pa nos hasi un evaluashon pa wak kon esei ta bai. I natural nos lo keda tin bia tambe nos ta bai duna sierto workshopsnan ainda, pero nos lo bai pone hopi enfoká riba nos tarea di supervishon. Ami ta tin un pregunta. Mi ta kere ku e pregunta aki mi ta yuda mi koleganan tambe. Manera den e kaso di nos aki, nos ta manda e e video riba internet, nos ta grab'é, etcetera. Den un kaso asina aki, lo mi tabata obligá ora bosnan a yega di avisá boso ku mi ta bai hasié? De facto si. De facto si. De facto si, anto pa puntra e invitado e invitado toestemming y splica cu kico ta bay pasa, dus si e ta wordo di live stream of e ta wordo graba despues pone, si e ta wordo graba bo mester tene na cuenta cu cuan cu largo bo tin maki ward'e of no. Dicon nos ta bisa esey? Pasobra tur hende ora nan yega den un lugar cera nan mester sa si e ta wordo graba si of no, pa nan tambe sa. Pa nan sinti nan Pa nan sinti nan kómodo, korekto. Dus eigenlijk, si, bon pregunta, Feliciano. E ta, eigenlijk e ta bon pa puntra vooraf. Mesun kos ora di saka potrèt. Nos ta ripará hopi bia ku hendenan ta saka potrèt i no ta puntra, mi por saka un potrèt? No ta basta pa mi bisa tende ku un algemene mededeling, mi programa ku bo ta invitá e dje, dus e mi ta wòrdu. E ta bon, wak, pero atrobe akinan e ta, e ta, e ta bon. Semper e ta importante pa bo. Bisa por ehempel ora bo drenta ki nenan no nos tin camara y bo imagen ta wordo capta y graba. E lo ta bon manera por ehempel na porta tin un cos skirbi si bo drenta ki den bo ta wordo graba y si bo bay den programa bo ta bay bo grabacion tanto video como audio ta bay wordo warda. Si ta miho pa tin esey no obstan esey ta un pero banda di dje. Semper ta bon pa bo puntra, dor ku nos ta bisa semper e ta e Eksplísito. Si, e mes ta eksplísito. Puntra rato, bo ta oké pa nos grab'é? Anto ami ta bisa, si, sigur, no? E ta parti di boso show. I e mi ta partisipando den dje, dus si, ta bon. Hasi el'e. Nos ta, nos ta, esaki ta un di nos, ya, bo por bisa, nos ta aktua tambe den e dominio públiko. Ke men hasié públiko. E parti ki ta, nos ta purba di responsabilisá na komunidat kon nos ta hasi nos trabou. Compartié. Correcto, hopi bon. Papia, pero tin hende berdad por ta nan ta bisa bo sa mi ke papia un cos No, no den camera. Mas priva cu bo of mas intimo, please no grab'é. Mi ta willing pa nan scucha mi stem, pero no mi cara. Pero mi no tin gana pa nan wak mi imagen. Ok, perfecto. That's it. Shownan, danki. Forsa den e trabou. Un Masha danki. bon balor agrega den nos comunidad den su desaroyo. Y pa bo a scucha nos te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. tambe meresé un ambiente safe. Laga esaki den man di e profeshonalnan di RMD Asbestsanering. Nan sa kon mester atendé ku un asbest di un forma responsabel pa kita esaki di e forma mas profeshonal posibel. Pa mas informashon pasa serka nos na Kaya Corona, RMD Asbestsanering, pa bo ta safe den tur sentido di palabra. Delta Security Services, awor situá den e área di Playa Pariba, ta buska personal motivá kla pa tra. Nan mester tin den nan poder un deklarashon di bon kondukta i alabes Delta Security Boneiru ta deseá tur hende un dushi karnaval! Bonerianse Wegenbouwmaatschappij, mas ku 57 aña, ofresiendo Bonaire servisio profeshonal di rehabilitashon di kareteranan konforme petishonnan ku drenta. Tambe BWM ta pone klenku i vários servisio mas. Pasa libremente serka nos na Kaya Londres pabou di BSA Pool and Spa. BWM, 57 aña di servisio, 57 aña demostrando profeshonalismo! E Trains Fishes, un restaurant situá kantu di laman. Tur ora bai di dia bo ta kordialmente invitá pa disfrutá di kualke plato ku nos tin pa ofresé bo riba nos menú ekskisito. Einan nos tin kòkinan kualifiká, e mihó kuminda, e mihó hoofdgerecht, e mihó voorgerecht, e mihó nagerecht. Ta serka nos na E Trains Fishes, kantu di laman. Gezellig asina aki. E Trains Fishes ta desea tur hende un felis Carnaval 2020. Kantornan di number no strea plamá rònt Boneiru tambe ta den ambiente di Carnaval. Kumpra bo number pa bo dale fásil pa bo prepará pa bo bai Carnaval total. Kantornan di number no strea ta desea tur hende un dushi Carnaval. E tin algun tempu kaba ta drai aki na Boneiru. Luciano, situá kantu di laman. Ei bo ta dal bo ijsje kuantu bola ku bo ke, sea den cup òf den kon. Anto no lubidá, kòrda pidi bo karchi di Luciano pa bo akumulá punto pa despues bo por kambia pa kosnan masha great mes. Tambe nan tin un menú amplio pa ofresé. Luciano, un lekker ijsje bij Luciano. Temporada di karnaval ta na Luciano bo mester ta. Temporada di karnaval ta on di Tung Fong Store, situá na Kaya Corona, mihó konosí komo Chines, ta kompleto surtí p'e temporada. Tung Fong Store ta ofresé payèt, glitter, foam, lijm, tela, disfrasnan, maskaranan i hopi mas. Nos ta warda bo na Tung Fong Store. Karnaval ta nos i nos ta karnaval. Tung Fong Store, kalidat n'e mihó preis. Carnaval ta den curpa, anto Majero Laundry and Dry Cleaning Self Services ta ei na bo servicio. Laba grandi y chikito di bo pañanan, seca grandi y chikito. Tambe Majero ta ofrece e servicio di cumpra habon pa laba paña y tambe suavisante. Ate horarionan y dianan di trabou, djaluna pa djaweps, di mitar di ocho di meinta te ku seis or djatardi, djabièrnè mitar di ocho di meinta te ku kuater or djatardi, tur djasabra mitar di ocho di meinta te ku seis or djatardi, tur djadumingu nuebe or di meinta pa tres or djatardi. Ba duda? E mihó na Boneiru, Majero Laundry and Dry Cleaning Self Services. Deco NV, situá na Kaya Industria, ta duna diferente tipo di servisio, trahamentu di alsera, basha fundeshi, ekskavashon pa trabounan di utilidat por tuma lugá. Tambe nan ta hasi hurimentu di ekiponan pisá, nan ta drecha sistema di drenahe i hopi mas. Pa mas informashon yama 560, 26 75. Manda un mail na decobonaire cn at gmail punt com. Deco Boneiru, profeshonalismo! Si bo ke kome kos bon den e temporada di karnaval aki, kumpra bo webonan di Punta Blanco Farms NV. Punta Blanco Chicken Farm, ku hopi aña di eksperensia den kalidat di servisio, ta ei pa sirbi bo. Yama nos na 770 5014, 777 5010 òf 777 5011 pa bo delivery. Punta Blanco Chicken Farm, tremendo den karnaval! E-Zone ta total den Carnaval, dunando servicio di entrega di paketenan di articulonan cu a wordo bestel online via cualkier website rond mundu. Pa mas informacion, yama shete diesshete seis un seis un. E-Zone ta situa den e dushi bario di Playa Pariba. E-Zone, servicio excelente, tarifanan accesibel y entrega di paketenan den un frega di wowo. Fundashon Wega di Number Boneiru ta bisa bo kumpra number ora por, ora no por, laga para. Hasi uso di e diferente kantornan di number aki na Boneiru. Anto ora bo gana kualkier montante, bo pago ta garantisá. Di parti di Fundashon Wega di Number Boneiru ta deseá tur hende dushi Karnaval 2020. Ban disfrutá di dje sanamente. Mi sinku den bo sinku. Ban pa Karnaval 45! E sitio di ambiente aki na Boneiru definitivamente ta Cuba Company. No lubida, tur djaweps ta Noche Latino, el a dal masha duru mes. Keda pendiente pa nos anunsia kua DJ ta toka tur djaweps. Na Cuba Company tambe ta un restaurant. Einan bo ta sinta dal bo breakfast, lunch, dinner kompletu kompletu. Karnaval total ta na Cuba Company. JCT Cleaning Services, e kompania ku eksperensia total ora ta trata limpiesa di kas, apartamento, hotel i kompanianan. Tambe JCT ta un uitzendburo. Pa mas informashon yama libremente shete djeshete djeshete seis nuebe. JCT, e profeshonal total sin igual den karnaval. Purchase your tracks today. Bueno, oyentenan di Bos di Bonaire 94.7 Mesun ánimo, mesun cariño di semper. Samira Yubi. No sé un poco laat, pero no sé. 26 prome cu 5. Esaki ta e programa Carnavalititis, amo párate quieto. Ayer anochi tabata e prome nochi festival di Tumba Kòrsou, eh, toch un poco decepcionante, no? E nivel di tumbanan no tabata di nivel cu nos a acostumbrá cu ne, lamentablemente, no? Ora e cos a bai arma tota ta bani era auténtico, ne? Bani final, eh? Ban wak kiko ta bai pasa awe nochi, Icons ta riba stage, hombre. Ayer anochi sí, e tumbanan no tabata masha grandi, no. No ta grandi, no. 25 minuut y mei prome cu 5. Nos ta kla, nos ta kla, nos ta kla. Nos ta bai na e compilacion di tumbanan cu a sona ayer anochi den Curaçao Festival Center. Nos ta bai na mas cu claro a traves di Bos di Boneiru. 94.7 FM, ok? E kompilashon ta bisa asina aki. Ok, nos ta pendiente pa nos bai na e kompilashon di Tumana, ok? E ta bai bisa asina aki. E ambiente ta, su ritmo ta. anim'é Ban balorá muhé paso ambiente ta di dje. Bin Kòrsou awe. Danki pa bin ku banki ku sul pa aribe. Esnan ka bin Kòrsou, esnan di banda abou, esnan ka bin pa riba. Danki pa bin aki. Esnan di banda abou, ka hupa bin pa riba. Esnan di banda riba, ka bati bin abou. Mire para, pasa dia mi wou. Mi mamacita bo, mi mamacita dushi, mi mamakita. Esey pues ta e tumbanan cu a zona ayer anochi, compilacion di prome nochi festival di tumba di Corsou bo a scucha a traves di Voz di Bonaire 94.7. E break comercial ora cu mi ta bek mucho mas pa bo, ok? Carnaval ta den curpa, anto Majero Laundry and Dry Cleaning Self Services ta ei na bo servicio. Laba grandi y chikito di bo pañanan, seca grandi y chikitu. Tambe Majero ta ofrece servicio di cumpra habon pa laba paña y tambe suavisante. Ate horarionan y dianan di trabou, djaluna pa djaweps, di mitar di ocho di meinta te cu seis or djatardi, djabierne mitar di ocho di meinta te cu cuatro or djatardi, tur djasabra mitar di ocho di meinta te cu seis or djatardi. Tur djadumingu, nuebe or di meinta pa tres or djatardi. Ba duda? E mihó na Boneiru, Majero Laundry and Dry Cleaning Self Services. RMD Asbest Sanering, situá na Kaya Corona. Naturalmente bo por laga skohe pa bo kita asbest di un forma barata, pero kòrda riba e trahadónan i tambe e ambiente alrededor di nan. Nan tambe meresé un ambiente safe. Laga esaki den man di profeshonalnan di RMD Asbest Sanering. Nan sa kon mester atendé ku un asbest di un forma responsabel pa kita esaki di e forma mas profeshonal posibel. Pa mas informashon pasa serka nos na Kaya Corona, RMD Asbest Sanering, pa bo ta safe den tur sentido di palabra. Bonerianse Wegenbouwmaatschappij, mas ku 57 aña, ofresiendo Bonaire servisio profeshonal di rehabilitashon di kareteranan konforme petishonnan ku drenta. Tambe BWM ta pone klenku i vários servisio mas. Pasa libremente serka nos na Kaya Londres pabou di BSA Pool and Spa. BWM, 57 aña di servisio, 57 aña demostrando profeshonalismo. E-Zone ta total den Karnaval, dunando servisio di entrega di paketenan di artíkulonan ku a wòrdu bestèl online via kualkier wèpsait rònt mundu. Pa mas informashon, yama shete diesshete seis un seis un. E-Zone ta situá den e dushi bario di Playa Pariba. E-Zone, servisio ekselente, tarifanan asesibel i entrega di paketenan den un fregá di wowo. Bonaire Holding Maatschappij, e holding ku ta atendé diferente kompania privá di gobièrnu di Entidat Públiko Boneiru, ta deseá tur hende un dushi Karnaval 2020. Laga nos bai gosa di dje sanamente, un ambiente sano pa uni tur, ta deseonan di Bonaire Holding Maatschappij. JCT Cleaning Services, e kompania ku eksperensia total ora ta trata limpiesa di kas, apartamento, hotel i kompanianan. Tambe JCT ta un uitzendburo. Pa mas informashon yama libremente.